makosana utengaro wachisoni umene watipeza ndunena kuti tikaona chithunzi chimene chikusera pasikini pathopo mbale ameneyo zina lake ndekuti anali Peter Mdalasini. mbaletu ameneyo pamene tikuyankhula pano ndekuti ni malemo watisiya imfa yaketu ndoti wachita kuzichosera moyo. Enatu kumazafunsabe kuti kodi chimene chachitika chenicheni ndi chani chamuchitisa mbale ameneyo kuti azichosere moyo. Ayi ndithu makosana zosayenda nkhani zake ati zikukhuzana ndi chikondi, zikuoneka kuti wachikondi wake ndi amene anapangisa zoti mbale ameneyi afike ndithu pozichosera moyo. Ayi ndithu makosana mutilole kuti tikufotokozeni bwinobwino nkhani mmene yayendera ndi cholinga choti muthe kuitsata bwinobwino. mbaletu ameneyi Peter ndekuti wakulira ku Lilongwe ndipo skulu yake wachitira kumene ku Lilongwe kuyambira tu primary komanso kumafika ndithudi ku secondary, ndipo skulu yake ya secondary anamalizira pa secondary imene imadziwika zonena kuti Chipasula. Tikhulupirira kuti kwa amene timakhala ku Lilongwe kapena tinayenda ku Lilongwe Chipasula tikuidziwa bwino. Kuchokatu pamenepo ndekuti anakachita maphunziro ake aukachenjede ku university ija imene ili ku chigawo chakumpoto imene imadziwika zonena kuti UNILIA kapena kunena zonena kuti University of Livingstone. Kumenekoto maphunziro ake aukachenjede ndekuti anamalizira mu chaka cha 2017 ndipo kumeneko anatenga tsamba lake la degree mu chaka chimene cha 2017 kumeneno maphunziro ake ndekuti amachita za public health. Kuchokatu pamenepo ndekutino adachitika mwayi ndikupeza internship paja ambiri tikusera bwino kuti internship ndekutino ndi ndondomeko imene anthu amene achita maphunziro awo makamakatu aukachenjede amapezeka mwayi okagwira ntchito mochita ngati mophunzira choncho ndi cholinga chofuna kupeza luntha pa ntchito yawo. Ena amazayankhula zonena kuti experience nde internship imeneyi amachitira ku Kasungu District Council kumeneno potengera ndi maphunziro ake ndekuti amagwira ngati environmental district officer. Pomweno zinthu zinayamba kumuyendera kumeneko kuonanso ndithu kuti moyo wamba kuoneka kusongola, grafu ndithu yamba kuoneka kukwera. mbale ameneyi ndi pameneno amazagwa mchikondi ndi njole inake fonse ndekuti ma details a njole imeneyo ndekuti sanapezeke. Pomwetu amati wapeza njole imeneyi ndekuti malingaliro anali zonena kuti wapeza nzake omusangalasa komanso panga share zina ndi zina kumbali ndithu ya chikondi, koma notsoka ilo ndoti sankazindikira kunena zona kuti ameneyo ndi amenenso azakhale mbali imodzi ya mavuto amene angapangise zonena kuti iyeyo achose moyo wake. Nde monga timadziwa kuti internship imapeza zoti yapita kumapeto after ndekuti wamaliza anapezano mwayi wa ntchito yokhazikika imeneyo. Ntchito imeneyi anayipeza ku bungwe lomwe nonse la boma limene limadziwika kuti Give Direct, kumene kuti wakhala akugwira ntchito kwa nthawi mpaka nana kufikira pamene tikuyankhula pano kuti wazichosera moyo anali ali employee wa kumeneko ku Give Direct. Kupatulato kugwira ntchito kumeneko ku Give Direct, mbali amene amayesesanso kuthamangathamanga mbali zina za moyo ndi cholinga choti moyo ukhale ukupita pasogolo. Anali ndithudi ndi side hustle imene anayamba ka program potengeranso ndi luso limene anali nalo molingana ndi maphunziro ake. Anayamba ka program kameneka kamene amati Her Period Her Pride. Ka program kameneka ndikuti amafikira asungwana omwe ndi achichepere, atsungwana amenewo oti ndithu ndi kuma rural areas oti mapezedwe achuma ndikuti ndochepekedwa. Ndeno iwo ndi program yawo amakhala akupanga promote menstrual hygiene, nde kumeneko kunali zinthu zochuluka zimene amakhala kupanga zinthu ngati ma reusable sanitary pads ndi amene amakhala kupanga ndi kumapangano distribute kwa achinyamata amenewo. Nde pachifukwa cha commitment imene zinapezeka zonena kuti makhalatu akupasidwa mphoto zosiyanasiyana zochuluka kuchokeratu kumabungweso osiyanasiyana amene amakhala akupanga komanso kuona nkhani zokhuzana ndi achinyamata makamakatu atsungwana. Koma tsoka ilo ndizonena kuti wachikondi wake uja ndi anali vuto kwambiri, zikuoneka kuti amampasa stress kwambiri, komano ma issues ake enieni ndikuti sanathe kufotokoza bwinobwino kuti ka zinali zokhuzana ndi kuti wachikondiyo amapanganso mwina maubwezi anseri sizikudziwika bwinobwino. Komano nkhani ndionena kuti wachikondi ameneyo ndi amene anali vuto pa moyo wake, amabweresatu ndithu vuto pa moyo wake. Zimeneno kumapita wake zinapangisa kuti mbale amene ipita m'malo mopanga share mavuto amene amakumana nawo anangopezeka zona kuti wangopanga chiganizo chongozichosera moyo wake. Of course potengera ndi malipoti akunena zoti mbale amene ndikuti Wednesday lapitali anapezeka zona kuti waitana anzake bwinobwino kumene amakhala ndikuti no kunali kusangalala kumene kochani anzake amangoti ni mmene zimakhalira ndithudi kuti
zathu watirana basi tukasangalala osaziwa zona kuti kwaitana kumeneko inali ngati farewell. So zikuoneka kuti nkhani yokhuzana ndi kuzichosera moyoko anali kuti waipanga plani bwinobwino wapanga kakitete bwinobwino kuti no ngati njira imodzi yongofuna kuthana ndi mavuto amene amakumana nawo okhuzana ndi nkhani zachikondi ndekuti ndikuzichosera moyo chifukwa akuti anaguliratu zovala zoti azavale siku limene akayikidwe mkhofini kuphatikiza pamenepo ndikuti khofini anaguliratu akuti ndi cholinga choti asapereke bize kapena kuti chiphinjo kwa chibale yake andi uthenga umenewo ndikuti anaulemba mu noti imene anayisiya pameneno amazichosera moyo. So ndikuti kaya anamwa poison kaya anazipanga hang ma details amenewo sanafotokoze bwinobwino tikukhulupirira kuti apolisi abwera ndi ma details bwinobwino nkhani yokhuzana ndi imfa yake. Of course kumeneko kunangokhala kuganiza moperewera nzeru chifukwa nkhani zachikondi timaziwa bwino kuti zimakhala zowawa kwambiri na relationship ikatha chani komano sizimayenera kuti anthu tizifika point yomazichosera moyo. Anayimbatu oyimba uja Patience na Madingo kunena zona kuti imafika nthawi ululu umatha we move on kaya timazagwaso muchikondi mukupita kwa nthawi komano tisafike point yozichosera moyo. Zinthu zimenezi sizabwino andi sizikuyenera kumachitika zinthu zimenezi. Of course nkhani ngati imene siyachilendo kwenikweni tinaonanso kuti recently unali mwezi wa March omwewo kaya panali pa 12 pamenepo March chaka chimene cha 2026 makosana tikakumbukira bwinobwino tinaluzatu m'bale amene anali katakwe makamaka pa nkhani za zisuzo komanso anali music producer ambiri timatsata bwino. M'bale ameneyi amaziwika ndi zina loti D-Trice zinato limene linali ku music industry komanso kumbali zina zokhuza ndi entertainment komanso professional yake ndiye kuti anali mphunzitsi. Of course zina lake lenileni la pasonkho ndiye kuti anali Sangwani Mbidzi ndipo pamene ankatisiya anali zonena kuti anali deputy head teacher pa primary school imene imaziwika ndi zina loti Mtaya Mwana Primary ku chigawo chakumwerako andi ma issues yake ndiye kuti analinso related ku imfa ya m'bale amene Peter. So ma cases a suicide akumachulukira ndithu ku Malawi andi kundirandenso kumeneko kunapezeka zona kuti wachinyamata wina wake posachita pa anazichosera moyo ambiri nkhani zake tinazitsata bwino zokhuzana ndi hallucination andi the third parties. M'bale ameneyi wakundirande anazapezeka zona kuti wafotokozera achibale yake andi mauthenga amene amamuuza amangomuuza zona kuti uzipemphera kwambiri. Of course kupemphera ndikofunikira komanso kumupasa upangiri weniweni mental illness ililiru. So magayi tiye ndithu ngati taphinjika nkhani zokhuza ndi chikondi kaya ma financial issues kaya chani tiye tisafike pozichosera moyo tiye tipeze phungu kumene angatithandizire bwinobwino we move on. Moyoto ukapita kwapita palibenso kubwerera. That's very sad. Pamapeto penipeni tingoti mzimu wa malemu Peter Mdalasini ndikuti ause mumtendere. Pepani kwambiri achibale pepani anzake ambale ameneyi pepani ndithu akubanja sizinende pamenepa. Ambuye akutonthozeni munyengo imeneyi kutheka mwina makosana muli ndi maganizo pa nkhani imeneyi kamaka pamene tifotokoza zona kuti m'bale Peter watisiya after atazichosera moyo nkhani zake zokhuzana ndi chikondi. Ngati maganizo amenewo alipo fotokozani comment section koma mulemekezanso maganizo anzathu.